Malawi Brief. Tsopano tafika pa Limpopo FM kumene Comrade Ntanywa wabwera ndi uthenga wapadera. Uthengawu akuwuza andale kuti asalowerere kumpira kumene timu ya Scorchers ikuchita bwino ndipo pano yafika mu ndime yomaliza ya mpikisano wa AFCON. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa. Tili mu nkhani yokhuzana ndi masewera ampira. China tiyeni tiyamikire asikana athu, azimayi athu atichosa manyazi. Ndipo tiyeni tayikize mmapemphero kuchokera lero mpaka na pamene akukamenya masewera awo omaliza ndicho linga chonena kuti abwerese chikho kumudzi. Pempho langa limene ndikufuna kupempha ngati Malawi osati ngati activist, koma ndifuna ndipemphe ngati Malawi, chonde tisayisokoneze timuyi, tiyeni tisalowesepo ndale, tasiye anthu amene analembedwa ntchito yoyendesa masewera mpira ayiyendese ntchitoyi mpaka na asewere masewera awo omaliza. Ndipo ndikufuna ndiyankhule Scorchers, mufune musafune, khazi kavuta khazi zikavuta, chikho chikubwera ku Malawi for the first time mu mbiri yathu ya dziko. Amuna atayesera zatikanika, tiyeni tonse tichite sapoti azimayiwa, tisayang'anire pansi. Kuchita bwino kwa iwo dziko lonse la Malawi lachita bwino. Mulungu sangalole anthu ochuluka a Malawi kuthamangisidwa ku South Africa nkhani za mapepala. Mulungu yomweyo atiponderezenso, osatipasa kwina kwake kolirira. Timuyamiketu Mulungu wakumwamba kunena kuti chikondi chimene wationesera ndi chopambana. Ndipo Amalawi konse kumene muli ka maiko osiyanasiyana, let's support our team. Achita qualify World Cup. Chinthu chapamwamba kwambiri, tikuyeneleka kunyadira. Tamvatu kuti alonjezedwa ndalama. Pasapezeke wina ndikukanena kuti ndalama sizinafike, tikudikira ndalama sizinafike, tikudikira ndalama sizinafike, hayi sizinalowe kwa akaunti. Tiyeni ndalama zimene apereka a National Bank zafikire atsikana athu. Ndikufuna ndithokoze mwapaderadera a National Bank zimene mwapanga. Chimenecho ndiye chilimbikitso chimene tikuchisowa malo osiyanasiyana pamene mwathandiza asikana athu ampira. Paliso magawo ena, pali ana ena amene ali anzeru kwambiri koma akuchoka mmabanja awo osauka, ali ku university koma akusowa thandizo la school fees. Tiyeni amabanki ena titengereponso mwayi kuti tiwafikire ana ngati amenewa tiathandize. Siku lakwisa kuathandiza atsikana athu ampira ndi chilimbikiso. Iwonso ndi anthu akusowanso zambiri mmabanja wawo. Ndiye ndifuna ndithokoza National Bank, koma ndipempheso akuti osauka satopa, kuli ana ochuluka amene akusowa thandizo la ma school fees. Maka pali ena onoti ali ku University ya Malawi, ena akufuna kuti akamalize, ena ali ndi asala zaka ziwiri, ena nkutheka ndi chaka choyamba, koma munthuyo ndi wanzeru kwambiri, koma chifukwa kumene akuchokera ndi kumalo konoti sakwanisa. Tiyeni chonde tiwafikireso anthu amenewa. Ndikufuna ndibwereze Scorchers, osabwerera mbuyo, tiyeni chitsogolo, mwachoka kuja ndikutali. And whether someone likes or not, Scorchers ikuwina. Scorchers ikuwina. Ndiye ndifuna ndipemphe kunena kuti chonde apa pasalowe ndale, tateni tasiye masewera ampirawa achitike,
tonse tisangalalire limodzi, kandi ife andale, kasife andale, kati mapanga za mtundu wanji, kandi ife amipingo. Tiyeni kutenga chikho cha azimayi amenewa, dziko lonse lizapezeka zonoti lizapita pa mapu. Ndithokoze Love Mofaziri kunena kuti zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito yayikulu imene mukuyigwira kumeneko. Maso a Malawi ali kwa inu kunena kuti chikhochi chibwere. Mwapaderadera ndifunanso ndithokoze olemekezeka meya a Jomo chifukwa chowasatira atsikanawa. Ndikudziwa mbali ina chifukwa chonoti kuli atsikana anu amene anali mu timu yanu ya Mtopa. Mwachita bwino kuwasatira, kukachitira umboni komanso kukalimbikisa. Zimenezo ndi zimene zimafunika. Nthawi zina tikafika pa nkhani ya masewerayi tizisiye zonse. Masewera mpira amatibweresa tonse pamodzi. Kandwe wa CCP, kandwe wa Katolika, kandwe wa Chisilamu, kandwe wa Seventh Day, mpingo wina uliwonse, kandwe wa DPP, kandwe wa UTM, wa MCP, nayi kangofika nkhani ya mpira zonse timazitenga ndikuzisiyapo, ndikuchita focus pa mpira. Ndofuna ndiyamikire koposa executive committee yonse imene kuyang'anira masewera mpira, ndipo ndifuna ndikupempheni mmene mwakhala mukuchitira, mmene mwakhala mukugwirira ntchito yanu kufikira tsiku limene tawina ndi Algeria 3-1. Pitirizani, chitaniso ni chimodzimodzi. Ndili ndi chikhulupiriro kumene kuli president a dziko la Malawi, Peter Mutharika, ali ndi chimwemwe chodzaza tsaya ndi banja lonse chifukwa chakuchita bwino kwa timu imeneyi. Kuboma nthawi yochita sapoti masewera mpira ndi imeneyi. Mmene timu yathu yafika pamenepa, tiyeni aboma nafeso mmene timapangira nthawi zonse, tiyeni tichite sapotinso atsikana athu chifukwa tinene chilungamo, atichosamanyazi. Chigawo chakum'mawa kuno, ine Comrade Ntanyiwa mwapaderaderanso ndifuna ndithokozeso banja la Achawinga. Tinene kuti zikomo kwambiri mayi ndi bambo chifukwa chotibalira ana amenewa. Ndamva anthu ena akunena kuti komatu ukanakhala kuti mphamvu zinalipo mukanangoti thandiziranso ana ena kuti mwina ingokwana timu yonse 11, koma enawo akanakhala anyamata kuti mwinaso mbali ina ya anyamata ikathe kuyenda bwino. Kumene kwako ndikunyadira, kumene Amalawi akunyada. Chifukwa pena paliponse pamene akuyenda m'Malawi, dziko lina lililonse, anthu akumuopa kunena kuti koma Malawi timu ya mpira ya azimayi ndi mbambande. So tiyeni tayikize mmapemphero ndi cholinga chonena kuti timu yathu ichite bwino. Kuwina kwa timu imeneyi izapangisa kuti dziko lonse lizakhaleso losangalala, regardless kandifa ndale, kandifa mipingo, kandifa chani. Let's come together, support our team. Scorchers, let's go and fight, and you will win. And I don't doubt chikho chimenechi chikubwera ku Malawi kuchokera kwa ineyo Comrade Ntanyiwa, nyamata yemoja wankhanga zaona. Kuteko ndikuganiziraso nane zonena kuti mwina olomawa ndingodula tikiti ndasatire ndipite konko ndikaone masewera omalizawo ndikachite nawo support. So let's hope so. Ambuye akadalisa Comrade Ntanyiwa Limpopo FM akakhala nawo ali ku Morocco maso ndi maso ndi Scorchers. Thank you very much.